gorngv se wuov, yie mbuo Sorng Mei Seix, mbiaangx zungv gorngv liuz aqv, mv se yie mbuo gorngv, zungv aengx gorngv deix daaih bun mbuo muoz-doic muangx, yie zungv ganh ganh njiec guai hnyouv maiv guai, se yie ganh gorngv maiv duqv cuotv, mv se yie se mangc zengv nzaangc, yie gorngv deix dinh njaaux fu'jueiv nor se yie ganh maiv zeiz gorngv deix se wuov phân biệt aqv. Gaax i bung cing-jaa kaeqv, cing-jaa luoqc bung. Wuov yie gorngv daaih se bun yietc zuangx longc hnangv, maiv zeiz gorngv bun phân biệt haaix dauh. Laengz zingh aac. Laengz liuz wuov cing-jaa daaih bungx jiex nor, maanc duqv cien-ceqv daaih houc jaax. Bungx aac, dongh haiz guaax yaac se naaiv bieqc win nor. Binv haic cing-jaa ih zanc yie Guaax yaac dongh zuangx zuangx jaax yaac nor. Yie laengz zingh guix nyei naaiv. Daaih laengz zingh se zuiz deix nor. Da'faam maaiz laengz zingh zoux guei naaiv mbatc nor. Taux daaih naaiv mingh dingh naaiv deix loh. Zoux deix gong maaih kuv maaih mv deix aqv. Yaac aqv. Dongh maengc maah. Nên người mình là theo phong tục tập quán, bản chất dân tộc người Dao của mình, xưa tôi khá tổ chức hiện nó đang đến tại các nhà ban rồi chúng tôi cũng là kinh tế này, chứ còn trước là một có thể đúng người thì cũng có thể. Bản quyền á hả? Nói chung phát triển về cái mảng này. Mbuo oix mangc se mbuo faaux YouTube ninh mbuo gorngv Iu-Mienh zuqc zuqc maah. Iu-Mienh aqv. Iu-Mienh, Iu-Mienh, Iu-Mienh. bung oc. Yie zungv faaux duqv ninh deix aqv. Yie faaux naaiv hnangv, faaux liuz mbuo se jienv gau, saeng faaux oc. Yie faaux naaiv hnangv oc. Đâu, đang quay. Gorngv se yie zungv haiz baaux ndaauv ninh gunv yie baaux ga'naaiv dongh kuv lorqc baaux se, mbuo cingv taux yie mbuo cing-suiv, mbuo cingv taux yie mbuo Faa^li^sai, da'yietv zungv bietv mv baac zungv duqv cien nzuonx se, Faa^li^sai baaux diuc nduov dapc ziouc nduov cien-ceqv, dapc ziouc cien-ceqv nduov bungx bieqc siang-hnyangx, bungx daaih sieqv bieqc taux yie mbuo dorn diuv biauv, se zungv maaih meih dorngx nor banh deic mingh, nduov yie duqv mbuo daaih taux naaiv nzoih, yaac duqv dorn yaac duqv sieqv yaac duqv longx longx taux yie mbuo dorn diuv se, Faa^li^sai se baaux diuc laengz zingh bun mbuo daaih. Anh chuyên gia thổi. Hát này kiểu hát này cái lối kể chuyện ấy. Lối kể chuyện. Và cả ngồi nghe. Mình thì mình nghe rất là rõ. Chơi á? Mấy bố rồi. Naaiv, beiv cho con xem này. Được chưa? Cái tay thốn quá. Xem đi con. Này. Bớt cho chú cái tóc nào. Ai. Daaih se mbuo haiz daaih baaux nzangc se baaux mbuo, da'nyeic mbuo baaux mbuo mbuox dauh, mbuox dauh maiv duqv se maiv duqv wuov oc. Yie laengz zingh jaax, cangx maaih Mbuo qangx, mangc qangx. Ba'laqc nzengc aqv se cingv taux mbuo sieqv mienh bung baaux diuh daaih mbuo naaic heuc. Mbuo zoux zuqc se mbuo zuqc siuv mbuo nyei zingh leiz, siuv mbuo nyei baac, siuv mbuo nyei gorngv joux waac, oix zuqc hopv, zuqc gorngv waac, zuqc baaux. Gorngv taux mbuo lomh nzoih se haaix dauh zungv maiv oix gorngv waac, maiv oix baaux nzung, maiv oix zoux nyungc, se mbuo zungv maiv duqv nyungc. Mienh jangc mienh sieqv zungv maiv wuov, wuov se mbuo yietc nyungc tinh thần, mbuo zingh leiz, oix zoux nyungc se mbuo zaah ziepc ganh, mbuo yietc nyungc tinh thần, ganh ganh mingh leiz zoux daaih, mbuo muoz-doic bun daaih mbuo zoux nyungc, se mbuo Hnangv nor se wuov, yie mbuo Song Mei Seix mienh zungv gorngv liuz aqv nor se yie mbuo gorngv, zungv aengx gorngv deix daaih bun mbuo muoz-doic muangx nor, yie zungv ganh njiec guai hnyouv maiv guai, se yie ganh gorngv maiv duqv cuotv, gorngv se yie se mangc zengv nzaangc, yie gorngv deix dinh njaaux fu'jueiv nor se yie ganh maiv zeiz gorngv deix se wuov phân biệt hnangv, gaax i bung cing-jaa kaeqv, cing-jaa luoqc bung. Wuov yie gorngv daaih se bun yietc zuangx longc hnangv, maiv zeiz gorngv bun phân biệt haaix dauh. Laengz zingh aac, cing-jaa daaih fungx jiex nor. Maanc duqv cien-ceqv daaih houv jaax. Fungx aac, dongh haiz guaax yaac se naaiv bieqc win nor. Binv haic cing-jaa ih zanc yie Guaax yangh domh nzuonx fai jaa yangh nor. Yie laengz zingh mbuo nyei naaiv. Daaih laengz zingh se suiv deix nor. Da'faanh maaiz laengz zingh zoux guei naaiv mbatc nor. Cang, Janx-Kaeqv laaix, Juiv, wuov Siang-Mienh laaix, wuov Domh Mienh laaix, mbuo yietc dauh gopv deix wuov nziaaux nzangc-ziqv laaix, se wuov muoz-doic. Mangc gaax mbuo naaic zuqv jienv buonc deix liuz se jiex ga'naaiv yie maaih deix se gorngv zanc se yie yaac camv taux mbuo biaa dauh kangx daaih baaux deix baaux, zorng duqv laengz zueiz. Mienh maiv zueiz zungv zorng daaih guei zueiz gaax oc. Maaih liuz ninh mbuo buangh duqv yie mienh zueiz gaax se deix baaux. Se aengx gau maaih buo dauh yiem dauh maiv gauh ziouc baaux. Deix baaux yie mbuo muangx aqv. Huingx daaih suqv jiex se baaux liuz sung. Ga'dauh se ga'dauh nzueic lorqc, se mbuo i dauh maiv nzueic jiex ninh mbuo buo dauh. Ziangh duqv longx, mbuo i dauh maiv ziangh duqv longx jiex se mbuo i dauh jiex se daaih baaux ndaangc. Mbuo maiv baaux maiv siaaux, mbuo maiv gaanv. Jangx nor ziouc, ga'dauh nor ziouc mbuo maiv baaux se deix nor ziouc mbuo baaux daaih mbuo, mbuo nziaaux muonc bun norqc zorqv nor ziouc baaux se bieqc mienh hnyouv nyei aqv. Yie mbuo doic hnyouv naaic mienh se hiuv duqv mbuo haih baaux nzung. Maaih nzung se mbuo zuqc dongh juangc baaux. Ninh se houc jaax se mbuo zuqc nzaih nor baaux diuh daaih houc jaax deix baaux. Ei baaux dauh nyungc sung zungv daaih mangc taux qiex daaih aengx jienv nor loh faaux nor guaix mbuo nyei wuov biauv daaih houc jaax daaih maiv zeiz yie deix baaux nyungc sung. Haaix nyungc sung zungv muangx. Cingv taux mbuo mienh sieqv dorn bung baaux diuh sung daaih mbuo houc jaax mbuo daaih jiuv oc. Mbuo heuc ndaangc daaih mbuo zorqv mbuo daic zueiz jienv ndaangc bieqc deix mbuo. Maiv duqv mbuox gunv naaic, mbuo daic se mbuo zorqv daaih maah oc. Zueiz ndaangc bieqc deix mbuo doic maah. Deix lauh yietc dauh jiex zungv baaux diuh nzung zungv duqv nyei oc, maiv zeiz se jienv daaih zuqc baaux. Yietc diuh naaiv se haaix nyungc zungv baaux daaih houc jaax oc, baaux loh. Wuov mbuo naaic maiv daaih baaux diuh nzung fai? Yiem nor haiz gorngv waac se naaiv gaax dauh se baaux nyei. Nduov tuix hienx nduov jiex duqv se buatc se. Mv gunv ganh, yie mbuo se hmuangx, yie mbuo se ganh nyei. Zingh gorngv daaih muangx nzengc aqv, naaiv zorqv muoz maiv baac dorh horpc maiv yaauc yie mbuo, yie mbuo maaih baac zoih baac oc. Mbuo baac daaih yie mbuo zungv maaih baac mbuo naaic zuqc aengx dau diuc mbuoqc lorqc. Maiv dau lorqc se yie mbuo maaih guai maaih baengx maaih yietv maaih nyeic. Yiem laengz zingh jaax baengh duqv waac oc. Haaix ziouc mbaih daaih, nziaaux doqc kuaaux. Ziouc ziouc mbaih daaih, zueiz buoz nzuonx nor. Zueiz buoz nzuonx weic naaiv, se mienh oc duangc. Jiuv jaax laengz zingh zuangx qiemx naaiv ceix oc. Qiemx naaiv ceix siuv zingh se ndapv dauh win nor. Yie daaih weic naaiv taux houx maaih jauv. Haaix nyungc daaih se zoix weic buangh nor faang oc. Qangx gaax zoix duqv houx kuaax doqv. Kuaax doqv laengz zingh se guaav nzaiv fiem oc. Kuaax yangh zuov buonv bangc buic seix. Buic seix kuaax yangh jangx zoux liemh oc. Hoqc nyuonh naaic jangx caic.